Lagi-lagi, komika Ernest Prakasa beri sindiran pedas terkait kebijakan pemerintah lantaran memangkas masa tahanan para narapidana korupsi di Indonesia. Kini Ernest Prakasa buka suara dengan kabar Jaksa Pinangki yang dinyatakan bebas bersyarat. Padahal Jaksa Pinangki divonis hukuman 10 tahun penjara, lalu dikurangi menjadi 4 tahun, dan setelah 2 tahun berlalu, ia dinyatakan bebas bersyarat. Secara belak-belakan, Ernest Prakasa menyayangkan penerapan hukum yang seakan berpihak pada koruptor. Ernest Prakasa pun menilai jika hal tersebut terus-menerus dilakukan, maka pesimis kasus korupsi di Indonesia bisa diberantas. Kabar ini pun menggegerkan warganet. Pasalnya bukan Jaksa Pinangki saja, tapi mantan Gubernur Banten Ratu Atutxoshiah dan mantan Gubernur Jambi Zumi Zola. Ernest Prakasa kembali menulis sindiran sarkas atas kasus narapidana korupsi yang bebas bersyarat. Ikuti terus berita menarik lainnya, jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan.